Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñttú zodi sóiyi koumor than asé dé óile aziyar bidiyó furustaf sai zaiba. Edún Rohingya koum mari féladde thaimot mazé ARU hoçé fori táikke? Edún Rohingyar maa bóinain zulúm gorí mari féladde thaimot mazé ARUr suk hana ói giyé néki? 57 decé 10-12 bosór age Rohingyare protek goríbolla ARU guruf íbare banai diyé dé noó néki? Rohingyare protek goríbolla banai di baade yó 8-9 bosór fán Rohingya koum duk fadde hálot íinoré sóge nódekó néki? Honó zagat mazé endila ekkán hákikot naiya, ARU ye Rohingyalla uggúa fúñc borabor ham goijjé bóli. Reform ARU Rohingyare ar suk ban nodiyére ARU re abar bañdí. Rohingyattu ARU re bodoli félon baade ar honó rasta nái. Tuáñra soóna, ARU ye honó ekkán zagar mazé honó ekkán Rohingyalla ham goijjé hoiyére hákikot asé né? Añára ARU re 10-12 bosór fán thaim di saiyí. Aijó foijjonto ARU ye Rohingyalla hoiyére ekkán tukura borabor uddá ham goijjé dé lot nofai. Endila hákikot aijó añára lot nofai. Rohingya bái boinain ókkol, átoré mozbut goríyére ARU re reform gorí, ARU re bodoli féli. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ARU re notun gorí abar bañdí. Añárar Rohingyar bútottu yó manúic ARU r mazé táka foribó. Agorgún no, notun gorí bañdíyum dé ARU re. Házaro házar maa bóinain mari félaiyé. Rohingyar górbari furai di félaiyé. Rohingyar dec foijjonto hári loi félaiyé. Mor adoijjo bái boinain ókkol, arekzonor uore bóroca norakíyére, nizor uore nize acá rakíyére, búl rasta eri diyére sóiyi rasta bañdí, bolke ARU re reform gorí, ARU re reform gorí. Bura, occá, beggún miliyére ARU re abar bañdí. ARU nammán beci cúndor, Arkán Rohingya Union nammán beci cúndor, kintu nam zeén cúndor, eén ham to cúndor nái. Añára arekzonor hotá nohoiyére nizor abas nize tulí. Arekzonor uore bóroca norakíyére nizor kucíc nize gorí, nizor decóre loibolla nize kucíc gorí. Añárar dec añárattú luwa foribó, añárar dec añára loi faribólla kessú ham gorá foribó, kessú báñgi giyé dé thúni ókkol abar zura diya foribó. E báñgi giyé dé kúñçagín ki ki, zendila niki MS Azize hoiyé. Mane, ehón asé dé fañssúa thúni, thúni ín beggín mora. Thúni ínore wafes reactivate gorá foribó. Yáni wafes zinta gorá foribó. Thúni hín ki ki? Arakan Rohingya Union Congress, Advisory Board, Regional Coordination Council, the Secretariat, the Rohingya International Fund. Charter ibár mazé bout gá ókkol asé, kintu ehón hoiyé dé e fañssúa thúni ín motafek foijjonto ham gorí zaito bóli, Rohingya koumor mustakbolla bóli ítara bout ham ókkol gorí faitto. Kintu thúni ínor sirif nam bín asé dé, ham kessú nái. Interim DG hammán loibálla bóli beggún zehón hoiyé. MS Azize hoiyé dé, e fañssúa kúñçare abar añárattú wafes zura diya foribó, cúndor gorí bañdá. Cúdu fañssúa kúñça ín bañdíle noóibo. Fúañti fúañti ARU guruf íbare notun gorí bañdá foribó. Adoijja bái boinain ókkol, zeddúr fari eddúr thaim los nogoríyére koumolla abas tulí. Facebookot faro, YouTubeot faro, gale faro, lekí faro, zeén gorí faro eén gorí ARU lla abas tulí, nizor koumolla abas tulí. Monot rakíyo, Rohingya aijó dec sára. Rohingyar dec Rohingyattú luwa foribó dé ennan. Monot rakíyo, Arkan dec añárar dec dé ennan. Arkan Rohingyar woton dé ennan. Arkanor zobinot mazé Rohingyar acá fori táikke dé ennan. Aññí ar kessú hoóit nofarijjum, ar za kessú fáisala asé iín onorár uore. Aññí eddúr hoói faijjum dé, ARU re oinor doijjat félai diyére notun gorí ARU re bañdí, ARU re rifóm gorí, rifóm ARU. Acá goróm onorá yó etódin fán notíyaiba, zetódin néki ARU cúndor gorí bañdá noó. Acá goróm onorá etódin fán no tíyaiba, zetódin néki ARU re cúndor gorí no bañdé, ARU re bodoli no féla, ARU re rifóm no goré. Rifóm ARU. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum. Abar dehá óiyum. See you next time. Hey, you very good. See you next time.